Shalom, horas marita damang dainang donga saha porsyao di dia pehita maringanan. Tapada de maruhado pikirat talau tumangion hatani de bata. Hima jamita epistel di hari Minggu tanggal 20 April 2024. Martang yang mahita. Mulai tema di basa rohanami Tuhan dia siruham namandongani hami bui hami marhai pason. Naing tumangion hatam hami ukap rohado pikiran nami. Asa takas hatami hujalu hami marurak jalamar parbui. Di bagasa Jesus Kristus martanya kami siruham saup mal menuruham. Amin. Dita salu nak kadonga saha porsiaon. Kadamang daenang di dia pehita maringanan hatani debata dihita tersurat di Matius bidu 15 ayat 8 sahat rodi ayat 20 hujaha madihita tapi utiu ma di bagasa rohatta. Di pasanga pamangan ni bangsa odo au ala yang gorohana sida daudu sianau. Jala magopodo pabahenan nasida pasanga ponau aipo dan ijol mado di podahon nasida. Laos di jauh mata natoropi tujuluna didok matu nasida. Tangi jala parate-ate hokamuma. Da tungga beramun colma hinorhon ni nabongot siapa manganna. Naruar siapa manganna ido mangaramuni colma. Dungi didapat tonak kasisian nama ibana ni nama. Diboto hodo tahe naung targasip akaparisi ubigi hata odeng. Alainin nama mangalusi. Sibuk butot dona sa suasuanan naso sinuan ni damang na di banua gicangi. Paso buhamuma nasida. Aka partogi nama pitung dona sida manogu nama pitung. Alai molo nalonap manogu nama pitung targurung dona sida duasa. Dungini nasi Petrus Muhammad doki bana patorang matu hami upama odeng. Jadi dirok Yesus mak. Tong dope somarroh anak kamu. Dang dia tu siamu nalaho tubuh tuha do nabongot siap pamangan dungi bolong tuhudulan nasoding alayak ka naruar siap pamangan siar roha doi hehe lau sido mangaramuni colma ai siar roha do hehe akka pikiran najahat pamunuon pangalakupon harorangan panakon hadagagap doho pangisahion akaido na mangaramuni colma alai dada ramun colma anggo mangan somarburi ido ianggo sahana dita saluna kadamang dainang donga saha porsiaon di dia pehita maringanan tarsomaldo taida di ngatongan di parngoluata siganopari boido masa aka parsoalon di tongatongan yaka paradaton hasomalan di tongatongan di ngoluta isarana ropaning dihita di aka tradisi ni halak Batak. Boido adong akka persoalan manang perdebatan kusir di tonga-tonga ni paradaton ni halak Bataki. Alanido saya taida ropanik saya tabayu tihut saya di padong mudo khobar tu ha Kristenon. So tunggabe lilu ropaning alani adat hasomalani gabe mago holong ni roha. Ido benda bolo akka masa Maria Raja marhata diakka hata sinamot do diakka na marhata adat sai diodol hoddo jumolo marhite dala lomone rohani debata anggo soholong doi totu gabe sai dielek kodoro paning asau nang gabe songoni ido benna molo adati dak pakkumate adati alai anggo pati ni debata ido nagabe pakkumate di tonga-tonga ni ngulu ni colma. Ido pahed disirai hatani debatado adati. Jadi dak tumibo adat hasomalan ni hajol maun sian ugamo. Ai molo adati poda ni jolma doi alai anggo patiki poda ni debatado di tonga-tonga ni ngulu ni hajol maun. Lausido persoalon di tonga-tonga ni turpuk tahun ai narodo akka siboto surat dot akka parise madapoto Jesus nama dok songonon puasa di lausi akka sisiami adat sian akka na dua-dua ai dang marburi na sida lahomangan macai gudang do adat di tonga-tonga ni halak Yahudi akka larangan dohot akka siulah honotot termasuk maka nama muri ni laho manganon adat hasomalan nasida doi ido benai suku nasida buasa dang mamuri tangan sisiamu laho mangan alai
dang gabe buse sao Jesus mangalusi dia lusi dodo dinggan iya hamu buasa lau samuna pati di debat apa ingot-ingot ada munai ai di do iko pasang hapon amana do hotinana alai ala dipilih honda sida saluhuna akan arung di nasidai tu bagas joro ni debata tak pola dipasang hap nasida be amana do hotinana I adat nabi nasida doi ape anggo hata ni debata iko pasang hapo do ama do hotinana asa martua hape si pusaud do naso pasang hapon amana do hotinana alani do didok Tuhani nasida pangatsi nina di hata Indonesia munafik muka nabi pikiran kotor hati mar pangatsi ropaning hape anggo pangalahona dak suman holan hatana do gudang dak kobar hatana tu pangalahona nasi tong do dapot dihamu hatana surakon ni si Jesaya inna tu hatta mamadok nasida idok ma tu nasida ipasang pamangan ni bang sodo au alai anggo rohana sida daudu sianau jala magopo do pabayana nasida pasang aponau ai poda ni jolma do di poda hon nasida anggo pamangan nasida pasang apon alai rohana sida asing pamangan asing di roha ai bui masa do ya tiak kamanginang tai dari tonga-tonga ningulut ta sigano pari asing di hata anggo hata na soina marabi buru nama hata nama dok ropaning holong do rohaku tuh inna isarani bawa ropaning madok hata na tu buru manang nasi balikna buru dok hata na tu bawa di dok holo kia do rohaku tuh molo bui tarhaulau gunung ngau haur hape huda kilo alani holok inna ale hola di hata hape hola na dong ropaning manang na uluk bahitore mana perjolo lari tinggal ropaning pasangan non ima holak kata dang hobar tuaka papahenan lasong oni do kamangin ang hita saluna kadonga sa porsiaun didok pasang apa mudo au marhita pamangamun alai rohamun asing rohana sida asing do sian pakkateon nasida ido benna didok magopodo papahenan nasida pasang hapon ai poda ni jolma do di poda nasida poda ni jolma do di poda nasida dang poda ni debata jana dipakai nasida do adat nasidai laho menyudutkan tuhatai asa tung masai terganggu do nasida ima kasih boto surat dohot halak parisei alani aka ulau ni Yesus di tonga-tonga ningulu nasida naing rohana sida nian marhosom dipakai nasida ma aka adat aturan ni hajol mauni laho menjebak Yesus ido benna dilului nasida ma aka hahurangan asabui nang disulutkan Yesusi tonga-tonga ni ngulu nasida ido benna gabe di patorang Yesus ma taringok tu si asa ditangi jala di parate teo jolmai datung ramun jolma hinorhon ni nabongot siapa manganna naruar siapa manganna ido na mangaramun di jolma naruar siapa mangatod do mangaramun kita dang na masuk tu pamangaton ramun ni pamangan ido benna gabe jujut aka perdebatan di tonga-tonga ni ngulutta di tonga-tonga ni ngulu siganopari ropaning nang di tonga-tonga ni bangsoton dang gabe hal na biasa bei perdebatan ini masalah haram dan tidak haram, masalah menajiskan dan tidak najis di tonga-tonga ningulu nihita siganopari didok na masuk tu pamangani dan tung ramun na haruar siapa mangani do na ramun ramun ni si panganoni sudena di pasu-pasu debatado si panganoni jala di pasu-pasu gabe dengan saluhukna tapangan dang ramun si panganoni alaina haruar sian pangan ni jolmado na ramun ido benna nama muri tangani di etong nasida ramuni ai nian molo hobar tu hahimason salah do ikut niburi do tangan asal mangan alai so tung gabe salah ropaning gabe dipakai istilah ramun kotor hata kotor ramun dipakai nasida taringok tu nama muri tangani HP bui dohonon itu bukan adat
tetapi neng di uhir pangatusion nasida na haruar siapa manganido naramun. Dungi di dapat tu nakasih siam mana sida bah nunga targasi pakabari se begi hatau deng inna alai di lo Jesus ma takas di lo Jesus si bubuto do nasa suasuanan naso sinuan ni damang na di banua gica aka suasuanan naso sinuan molodak siat debatai si bubuto doi alai nasa siat debata tak si bubuto ai nama notong do hatani debata rodi saling dilingna alai nek takasi ngotota dang na mangarupak ko Jesus na pajonjok ko doho na pati koson asa nang ipake hasomala pura ni hajol maon marhosom benci iri dengki di tonga-tonga ni ngulu ni hajol maon dipake lama ko somi donganna sarupa do istilah sunat do na somar sunati dipake lau makosomi aka dongan nasing siakan-akan dirina na paling sitong ido ben na didok aka nadirok marpangasi manang na munabik ido benna takas ikoni ngotota sibuk buto do naso siat debata alai na siat debata sisuanon jala si batu buot doi na siat debata ima patik ni debata alai naso siat debata sibuk buto doi alani do Jesus pasok bu mana sida ai partogi nama pitung do nasida molo nalonap manogu nama pitung totu gabetar gurung do nasida duasa ai puasa ai wama nama bitung mapuan nama bitung lapatan na dison ropaning nengatusata bohama naso mangatusi patorakot tu naso mangatusi totu ba mago ma salama marabalangan basa luhuna ai di patorang ni naso mangatusi diuluhon ni naso mangatusi tu naso mangatusi gawe dang masyatusan masyatu hama ujungna ate alani do kamangin nang hita saluhuna ide benna do si Petrus patorang matohami jala di do Jesus waro na somarroh do hamu inna ropaning dang yatu siamu nalaho tubutuha do na bongot siapa mangan dungi bolong tuhudulan na soding ido bolong do tuhudulan na soding na masuk tu pamangani alai na luar siapa mangan na siar roha doi hehe lo sido mangaramoni jolma mana ruar siapa mangani ima nairo na dia sapulusia pikiran na jahat pamunuon pangalakupon harorangan panakon hatagap gap doho pangisayon ido na haruar siapa mangan aka ido na mangaramoni jolma dada ramut jolma anggo mangan somar buri alai na ramun na i manakaning aka pikiran na jahat pamunu pangalaku pun harorangan panakon hataga gap doho pangisayon ido benna kamanginang hita perlu majamotor rohataon so tu karuar syar rohatau pikiran na jahat pamunu pangalaku pun harorangan panakodo hataga gap doho pangisayon jalaikon atusata beda do na haruar sian rohata siapa mangata na hehe sian rohatai beda do sian na masuk tu bagasa butuh hataon na masuk idang naramun alai na harwarido naramun na marburi dang naramun alai na harwar siapa manganido akaulon hajahato nido na di bagasan hagula ponido naramun alanido di aka hita salut na damang dainang donga saha porsion ikot takas atu satta adat ni hajol maun manang pura ni hajol maun sian pura pati ni Tuhani jalai ikot takas na badua hunatu satta naramun imana haruar siapa mangan nah hehe siar rohai alai nasoramuddo nah masuk tu pamangani jala jojodo zolma ramun diaka nah haruar siapa mangan haruar aka pikiran na jahat ulau naso dialomon ni rohani debata di tonga-tonga ni ngulu ni hasol maun alai nah masuk tu pamangatai ikut takas luta tusi dang naramuni atong dia mana yang dohonon na di tonga-tonga ning ulut ta sigano pari akamangin ang hita kadongat saha porsyao jojo na ita he tahi dari tonga-tonga ning ulu ni hazol maun mamake puda na so suan siat debata alai na sinuan ni hazol maun gabe dipake mamake tuaka ulaun hosom elak tialati di tonga-tonga ning ulu sigano pari
mamakei memojokkan orang lain. Ai songonon dorido adata, songonon dorido adaton, gabe mago holong, gabe timbul hosom di tonga-tonga tingulu ni hasol mau. Alanido so tunggabe terjebak kita disia kamanginang ikon holongido, ikot takas do, dang adat hajol mau ni alai pati ni debatado. Ahando dan didok ni pati ni debata, ido ben na didok kembali kepada firman Tuhan. Sian hatani debatado uhalota pangatusion bohado didok hatani debata. Jalai kota satu sata bahwa ditongani para dator ni hita so kita batak tikos do adat tikos. Denggan do adat denggan tarong na salah dia adat alai ikon ngotot tado ikut disirai hatani debatado adat molo maralo do adat itu poda ni hajol mau ni tu hatani debata dang pakyota adat manang poda ni hajol mau ni parjulu alai ikon hatani debata do pakyota parbueni holokta itu benna bolo makatai dia karya raja dipangido humma marsoba 10 jari-jari basa pulsada si majujung manobahon asa anggiat songon halak Kristen unang gabi hasomalan nasalai dipakai alai naing dipakai marhite holong ni roha songon halak Kristen di tonga-tonga ni ngulu ni hajol maun na porsia hita alani makamang hita salu na kadonga saha porsiaon tapake ma holong ni roha sotung dapat tuduh dirita songon halak parise namar pangasi munafik nguluton sai herana hita partangyang na tutu hera hita ropaning songon namangulah na hasitongan sehera hita na sitong darok kahurangata habe gok na songoni munafik alanido akamanginang na haruar siapa manganido naramun anggona masuk dan ramun masalah perdebatan kusir antara haram dan tidak haram mari kita hilangkan. Yang terpenting adalah hati kita. Jangan hanya memakai simbol. Gurang dusol mah holat simbolik ipake ropaning galung ropaning na bersimbolkan salib ibai musi tatona salib hape ulun na ramun manang na aka pokokna simbol-simbol kekristenan dipakai bana alai pangalahona daksuman tu lomo de rohani debata unang masuk ni alai poda nangi ngotot tanah parjulu pakai ma poda nasi debata na badua hon bubu ma na sasuasuan naso sinuan nasihat debata alai nasihat debata suamai jala tubuh mai di tonga-tonga ni ngulu jol mai maholong ni roh na batuluhon na masuk tu bagasa dang naramun na haruar do naramun ima kadia mai ulau pikiran nazapa muno pangalakupon haroranga panakodo tatagagap dohot pangisayoni na barpudi guarni mingguta minggu kantate edeho kamuma di Jehovah edene baru pesalmen 10 ayat sada na parlapata doi molo ta puji tu hatta ta edeho guarna alai hobarma edetai tu bangulauta hobarma has pasangapo debata tu pabahenata songonai dok nai dipuji rohatta debata marhite pamangata alai hobarma pamujota siap bibir tai tu bangulauta mangedeho ne deni debata mangedeho sadai denai baru asa ngulu nai baru mamian di bagasad di nguluta suamma aka ngulu nai baru hata ni debata marhite edenai baru di tonga-tonga ni nguluta sigano pare tuhata madongani hita amin martangyang mahita mulati Tuhan di hatam nakutanya kami marparbui mahatami di bagasak ngulami marhiti Yesus Kristus martanya kami suram sauk malmunduham amin horas madita